Isso, mais uma gravação aqui. Vamos que vamos, hein? They are capturing the flag. Hold this position. Double kill! The enemy is losing! Brothers, keep the pressure on! And let's crush them! Triple kill! Bomb testudo! Follow me! Yes, my lord! Follow me! Yes, my lord! Shields up. Wow, não cai pra cima. Retreat. Double kill. Triple kill. Attack. Shields down. Tudo papagaiado aqui. Mas está aí a galera que venceu. Vamos então cedo aqui. Demora. Bora de novo. Show de bola, hein? A tática foi boa. Ficar bem de boa aqui. Pra gente ver mais um pouco do jogo. The blue buttons below the map are the deploy points you can choose. Select one and click it. Quero ficar aqui atrás, eu quero ir de boa. Nada de super hero. Tacar essa isso aqui é foda. Se começa a colocar muita coisa colorida assim, já começa a vacalhar. Se ficar mais épico, ahead of us is a strategic location. Let us seize it. Yeah.
shields up! We are capturing an objective. The enemy is capturing an objective. We've taken an objective. Throw, Devlin. First blood! We are capturing an objective. The situation is really hot down there! Everyone, by my command, crush the enemy! Shields up! The enemy is capturing an objective. Double kill! The enemy is losing! You're capturing an objective. Keep the pressure on! And let's crush them! Triple kill! Bomb test Tudo! Shields down. Quadra kill. Double kill! Retreat! We are capturing an objective. Double kill! We've taken an objective. Jogar direitinho. Ótimo. Só uma batalha aí, pessoal. Valeu.